Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бүгүн биһиги студиябыт ытык-мааны ыалдьыта Саха Республикатын Ил Дархана Егор Афанасьевич Борисов. Егор Афанасьевич ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккэр ис сүрэхпиттэн махталбытын тириэрдэбит. Саха Республикатын Ил Дархана Егор Афанасьевич тыа сириттэн төрүттээх, дьиҥ сахалыы үгэскэ иитиллибит, эдэр эрдэҕиттэн ыарахан хара үлэни эт бэйэтинэн билбит, үөрэҕи баһылаабыт, киэҥ сирдэринэн сылдьыбыт, олоҕор үөрэр-хомойор түгэннэрдээх, үрдүкү салайааччыга диэри үүммүт саха саарына буолар. Кини кэргэн, аҕа, эһэ быһыытынан хайдах эбитий? Туох умнуллубат түгэннэр кини олоҕор баалларый? Сиһилии билиэхпитин, арыйыахпытын баҕарабыт. Күндү көрөөччүм, түс-бас, ытык киһибит Егор Афанасьевич Борисовтыын көрсүһүүгэ биһирэмнээн ыҥырабын. Биһи биэриибит аата ис сүрэхтэн диэн. Ол эбэтэр сүнньүнэн политика аҕыйах буолуо, суоҕун да кэриэтэ, эйиин биһи көннөрү киһи быһыытынан маннык күннээҕи олоххуттан уонна эн санааҕын онооҕун истиэхпитин баҕарабыт. Онон ис сүрэхтэн арыллан кэпсэтэргэр ыҥырабыт. Дьэ, онуттан бастаан туран биһиги кэпсэтиибитин хаалыахпытын баҕарабыт. Уопсайынан эн бу сүрдээх түбүктээх, эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьаҕын. Инньэ гынан үөрэрин да аҕыйах буолуохтаах. Ол гынан баран биһиги интернет ситимиттэн эн үөрбүт хааскаларгын булан ыллыбыт. Ону баһаалыста көрүөххэ эрэ бу эн ис сүрэхтэн үөрбүт хааскаларгын көрөбүт. Ону ыйытыахпын баҕарабыт. Дьэ бу эн уопсайынан күннээҕи олоххор төһө үөрэҕиний? Үөрэр түгэн төһө элбэх буолааччыный? Уонна ордук туохтан үөрээччигиний? Мин бэйэм характербынан дигинэ үөрүнэн киһибин. Кыра даҕаны үчүгэйтэн, кыра да холобуруттан даан үөрэбин. Бүгүн холобура Маннык дуоһунаска үлэлиир үлэлиир киһи наһаа серьезнай, ирдэбиллээх, үөрэр-көтөр диэни билбэт буола диэн баар толкуйдуулара буола гынан баран мин сыыһа диибин. Мин эмиэ чай эттээх, толкуйдуу толкуйдаах, хахалыы нууччалыы өйдүүр киһи буоларым быһыытынан, конечно, элбэхтэн үөрэбин. Оны күн аайы үөрэбин. Үөрэбин, холобура, ханна эрэ дьыала тиһаар тедилэн бүттэҕинэ, Холоро уулусса тахан хааман иһэн ыччаттар холобура үөрэ көтөһөр буолтан ону турумун кэтээн көрөн үөрэбин. Потому что бу билиҥҥи ыччат үөрэрэ көтөрө олус наада. Эбэтэр ким эрэ кимиэхэ көмөлөспүтүн эбэтэр бэйэм кимиэхэ эрэ баран өйөөтөхпүнэ көмөлөстөхпүнэ онтуйбут олус астынабын, үөрэбин. Оны таһаамы главное дьиэбэр оппар кэллэхпинэ дьонум-сэргэм үөрэ-көтө көрүстэхтэн оттон наһаа үөрэбин. Кыра иһэннэрим илиилэрин өрө көтөҕөн баран кэлэн ыллаатахтан оттодук үөрүү суох. Онон дьиҥинэ киһи элбэхтик үөрэрэ наада, үлэттэн хамнастан астынара наада, онтон үөрэрэ наада. Уопсайынан бу салайааччы буолар киһи, дойдуну, республиканы халайар киһи биллэн турар улахан дьаныартан эбэтэр үөрэхтэн баҕар оҕо эрдэхтэн үөрэтииттэн игин тахсыа диэн түмүк тиһаны буолуо. Ол гынан баран эн бэйэн туох тиһаныгын баар ити киһи бэйэтин хас киһи ахсын бэриллибэт анал ирээт диэн этиэххин сөп да. Ата хас биирдии киһи олоҕо дьаһа бата дьылха хаан оҥоһуутунан барар дианыыбын киһи хоҕотоон бу дойдуга кэлбэт Кинини дьон-сэргэ тулалыыр, быһыы-майгы онно сөп түбэһэрэ түбэспитэ бу киһи хайдах ылынарыттан тутулуктаах. Онон мин санаабар ханна баарар халайааччы, ханна баарар ситиһиилээх киһи итиэн эппит хаачыстыбаларгыттан хаачыстыбаларгыттан улахан тутулуктаах, бу киһи үлэһит буолуохтаах, билиилээх-көрүүлээх буолуохтаах. Ити ханна баарар киһиттэн ирдэниллэр. Ол гынан баран холоро киһи олоҕор кини дьылҕатыгар тулалыыр эйгэтигэр элбэх түгэннэр холоро сөп түбэстэхтэринэ ол киһи ситиһиилээх буолуон сөп быһыылаах. Холоро мин төрөппүттэрим олус киэҥ толкуйдаах боростуой тыа дьоно бу оҕобут үчүгэй киһи буоллун диэн кыһамньыларын уурбуттара ол таайар буолуон сөп. Мен учууталларбар улахан табыллыбыт киһибин, Далан курдук улахан киһи миэхэ кылаас сылаачын үлэлээбитэ. Мин рабочайдыы киирэрбэр холоро рабочай кылааска миигин сүбэлиир амалыыр дьон көстүбүттэрэ. Итинник хас хардыым аайы барытыгар мин төлкөбөр дьайар дьоннор баар буолбуттара. Ол ол онтон сибээстэнэн баар манныкка кэлбитим буолуо диэн бэйэм саныыбын. А так онтон чорбойон туора айылҕаттан бэриллибит талаан диэн баарын бэйэм чувствуйдаҕа. Оттон халкы кырата кырата халкан этэр буоллахпына бу маннык холоро дьайар киһи дьылҕатыгар дьайар дьон эйгэ тулалаах буоллаҕына онтон ханна бары үчүгэйин ылар буоллаҕына үчүгэй санаатын, үчүгэй сүбэтин, үчүгэйгэ талаһар ньыматын ылынар буоллаҕына, мин санаабар оннук киһи ханна баар киһи ситиһиилээх буолуон сөп. Миэхэ оннук олох тосхойбут диэн бэйэм испэ саныыбын. Ото бэйэн оҕо сааскыттан ахтан аһардахха эн бу элбэх оҕолоох соҕотох ийэҕэ бу улааппыт эбиккин туһунан кыратык биһиэхэ хайсы кэпсии түс эрэ. Уонна эн онно ыал улахан оҕото буолаҕын. Мин ыал улахан оҕотон үгүс дьоно билэллэр. Мин 15 саастаахпар 16 туола туола иликпинэ аҕам өлбүтэ. Аҕыс оҕо тулаайах хаалбыппыт ийэбитигэр. Мин ыал улахан оҕото буоламмын сразу ити оскуола үөннээх дьэркэммэр бу улахан дьиэ кэргэн аҕа киһитин быһыытынан эппиэтинэһи сүкпүтүм. Оттон аҕа соҕо диэн бары биирдии кили гыннан разницаланан хаамай кырабыт балтаралаах эрэ саастаах этэ. Иннинэн бу дьоннор улаатыылара, бу дьоннор киһи хара буолуулара, бу дьон олох суолугуттан барыта ийэбититтэн тулуктаах буолбута. Отоосунан хаха дьонугар бу дьон оҕо эргэ тулаайах хааллаҕына былыр-былыргаттан маны дьоҥҥо болҕомто ууруллан нэһилиэктэргэ энэргэ олоро былыргы үйэлэргэ нэһилиэккэ тулаайах хаалбыт ыччаттары ыалларынан үлэстэн тэлгэһэнэн үлэстэн иитэр буолаллар этэ. Оннук өйдөбүлүнэн холоро биһиэхэ ол ийэбит тулаайах хаалан аҕа соҕону кытта хаалбытын гынна аймахтар оттон аҕыйах аймахтардаахпыт ол аймахтарбыт кэлэннэр оҕолору үллэстэ сатаабыттар. Ону ийэбит туох да иһин биэрбэтэ. Мин аҕабыт кэлиэн эппитэ оҕолорбун бэйэн улаатыннар диэн ону ылынаммын дьэ үөрэҕэ оһо дьахтар икки кылаас үөрэхтээх дьахтар 39-таах огдообо хаалбыт дьахтар бу аҕа соҕотун дьэ атаҕа турарга дьүккүһэн онно миигин тирэх оҥосто сатаан ыал улахан оҕотун бу көмө киһи буоллун диэн өйөөн убаан хаҥаран иҥэрэн бу улахан киһи түргэнник буоллун диэн этэн ол үлэ-хамнас уонна олох-дьаһах оҥоһуллан бэйэм оруолбун толорбутум дьаһаныбын. Ийэм буоллаҕына 63 сааһыгар дылы олорон бэйэтин ийэ иэһин барытын төлөөн, оҕолорун улаатыннаран, хотоҕун детсадка киирэн ньээҥкэлээн, хара үлэһитин үлэлээн, оҕолорун балар атаҕа тура үөрэхтээн болохтон барбыт. Учууталбытыгар народнай суруйааччы Даланы эттиҥ. Дьэ кини холобур учуутал быһыытынан оҕону иитиигэ саамай туох хаачыстыбатынан чорботуоҥ этэй? Бастынан оҕо иитиитэ диэн улахан тема. Ыччаты иитии диэн улахан тема. Бу төрөппүттэргэ да сыһыаннаах, бу учууталларга да сыһыаннаах, бу киһиэхэ бэйэтин да сыһыаннаах. Ону холобура мин билиҥҥи мин уже олох олорон кэлбит киһибин саныыбын. Оното билигин холобура тэннэн көрөр буоллахпына, эбэтэр анализтаан көрөр буоллахпына, даланы мен оччолорго үөрэнэ сылдьаммын маннык үчүгэй оннук үчүгэй диэн этэр кыам суох этэ буолла. Уосуна киһини сыаналааһын киһини холобура олорон ааспыт олоҕун төлкөтүн быһаарыы кэнники кэлэр. Киһи холобура бу олорор кэмигэр кэлбэт. Даланын холобура оччолорго иһириллэ сылдьар киһи оскуола учууталлыы да сылдьан бу хаайыыга олорбут киһи диэн бу партия линиятыттан туораабыт киһи диэн оннук өйдөбүл баарта. Ол гынан биһи оҕолор наһаа кинини убаастыыр этибит. Ол биричиинэтэ диэн сүрдээх боростуой. Оҕо киһи хайдара көҥүлгэ тардыһар, оҕо киһи холобура ким эрэ киниэхэ эрэниэн баҕарар, эрэллээх буолуохтаах, кинини итэҕэйэр буолуохтаах. Оннукка баҕарар киһиэхэ дьэ ол оннук киһи кэлэн эйигин кытта тэҥҥэ олорон, эйигин кытта тэҥҥэ кэпсэтэн итэҕэйэр, эрэнэр буоллаҕына, оннук учууталга улаханнык киһи тардыһар буолар эбит этэ. Мин холобура оскуола үөрэнэ сылдьаммын улаханнык биир ыйга олорбот, улахан мэник. диэн хахалар этэллэр бот мелик оҕо баар буолар диэн. Мэликке киирсэр этиҥ да? Мен улахан мэликтеге киирсэр этим. Оскуола дьонтон баракаастаах да быһылаатым, только үөрэхпэр үчүгэтим. Ону ол оҕо холоо биир да учууталга үчүгэйдик түгэн хоккутук олорбот, тугу эрэ хамсана-имсэнэ, тугу эрэ хаҥара-иҥэрэ олорор буоллаҕына, бу далаҥа кэлэммин хаҥата оһох барар этим. Биир тылым иин дьэ маннык олор, итинник олор диэн эппэт киһиэхэ кэлэммин холобура кини оҕолорго сыһыана диэн маннык. Кэлэн оҕолору кытта кэпсэтэр уонна оҕо туохха наадыйарын, туохха баҕарарын бэйэтэ хайдах эрэһэрийэн дуу, үөрэтэн да көрөн, дьэ ол баҕан маннык үчүгэйдик ыртахына туоларын туһугар, ол баҕан билигин бүгүн күннээҕи баҕан туоларын туһугар бэйэтэ этэн таҥара онон оҥотторор этэ. Кини били улахан кылааска үөрэнэр буоламмыт дьон дьон сэргэ буоларбытыгар баҕарар буолан үөрэҕи талыыга олус интэриэһинэйдик оччолорго тыа иһигэр агроном, зоотехник буолар идэ туох үөскэйдиута. Тыа иһин оскуолатын бүтэрбит оҕото зоотехник уонна агроном буолуохтаах эбэтэр ветеринар буолуохтаах. Ону да кэлэн этэр бу орто дойдуга улахан элбэх киһиэхэ туһалаах специалистар бааллар. Ол специалистаргынан үөрэнэҥҥит баҕараргытынан үлэлээн үлэҕитин дьолгутун оҥостон диэн сүбэлиир этэ. Ону биһи айахпытын атан баран итирэгэ олорор толкуйдуур этибит, онтон улаатар уже оскуоланы бүтэрэрбит саҕана уже санаабыт ситэн ким эрэ моряк булан баарар, ким эрэ летчик булан баарар, ким эрэ геолог булан баарар. Оннук биһиэхэ ол тыа иһигэр үүнэр оҕолорго оннук өйдөбүл вообще суох. Ол гынан оннук баҕа санаалар кэлбиттэр. Ону мин хааман интэриэһиргиним мин кылааһым оҕолоро почти оннук бары барбыттара. Биһиэхэ культура үлэһиттэрэ, геологтар, горняктар, мореходтар, связистэр баалар. Биһи класспыттан оскуоланы бүтэрэн баран үөрэнэ барбыт. Онно хаамай биир интэриэһинэй диэн үөрэҕин бүтэрэ, эй, звонокка буоллаҕына оскуола перерыв кэмигэр уруоктар ыккардыларыгар таххан көрдүүргэ оҕолорго тэҥҥэ хаамааччы. Учительскайга барбат. Биэн ону мен мударкыр этибит. Онтон бу буоллаҕына били оччотооҕу кэмҥэ айар дьоҕура аһыллан хоруксуттуур кэмигэр били оҕолору кэтээн көрөн туох били оҕолор тугунан дьарыктаналлар тугу кэпсэтэллэрин тугу оонньуулларын батын бэйэтэ айар үлэтигэр туһаммыт быһыылаах дианыгын испитигэр. Сөбөтөн сөбүлүүр уруогун ханнык этэй? Оттон мин Точно наукалар сөбүлүүрүм. Тол физика, математика, химия ити аамай сөбүлүүр уруоктарым. Ахсаан уотурбун, ити физиканан дьарыктанабын олус сөбүлүүр олохпор даҕаны туһалаата диэххэ наада. Үөрэнэ сылдьаммын оттон араас күрэхтэһиилэргэ кыттар этим. Анньанаммын уонна күрэхтэһэр этибит бэйэбит кылааспытыгар уолаттар баар этибит, кыргыттар баар этибит, наар ити хайысханан дьарыктанар. Ону уруокпутун иин төһө түргэнник оҥорорбутун, контрольдары төһө түргэнник оҥорорбутун. Анньанаммын олимпиадаларга кыттабын, республиканскай олимпиадаларга кыттан Балайда улаханнык иннэ бэйэм олохпор эмиэ элбэх билиини ылбытым диэханыбын. Ото ти эн холобур точный наука диэтин ди ити билигин төрөппүттэр оҕолорун эмиэ бу ситиһиилээх үлэһит оҥороорулар үгүстэрэ эмиэ дьэ гуманитарий өттүгэр буолбакка дьэ точный наука өттүгэр биэрэ сатыыллар. Ити оруннаах хайаан да оннук булуохтаах диэханыгын ды бэтэр иннэ Оттон олох бэйэтэ ити көрөргө буолан олох бэйэтэ били хайдан истээн аайы араас специальностарга тугу интэриэһи тардар. Дьиэ кэргэттэр, ийэлэр, аҕалар, оҕолор бэйэлэрэ даҕаны били кэскиллэрин толкуйдууллар, инникилэрин толкуйдууллар, ханнык үөрэххэ бардахтарына туох буолуохтарын сөбүй диэн ханыыллар уонна билиҥҥи аныгы оҕолор аны бу олох хайдыты кытта сибээстии сатыыллар. Итинник бэйэтэ олох ирдэбилэ тураран дьону итинник үөрэххэ талаһарга. Билигин холобура үгүс оҕо информационнай технология быраһатыыр, ити эмиэ хаҥа көстүү уосуна хайдыы күүрдэх күүскэ барар билин. Оны итиннэ оҕолор төрөппүттэр инчүт сыгыналары механаабат төрүс сөп. Егор Афанасьевич, бу манны бу эн ыччаты кытта түспэ хааскаларын көрө олоробут. Уопсайынан маннык көрсүһүүлэртэн эн төһө үөрэҕиний? Уопсайынан оҕолор холобур биллэн турар эйин кытта көрүстэхтэринэ дьэ хаарскаҕа түһээри селфи диэн isi моднай көрүҥ баар инник түһээригин дьэ хаайаллара хаан буолу хылаталлара буолу. Мин ыччатта хаан да алыйбаппын. Хаан да алыйбаппын ыччаты кытта Оттон мин элбэх киһини кытта көрсөбүн. Ол иһигэр Кими кытта көрсөрбүттэн тутулуга вообще дьону кытта көрсөрбүттэн улаханнык астынабын уонна ону көрсүбэтэхпинэ хайдах эрэ итэҕэс курдук сананабын. Ол иһин бириэмэ бириэмэттэн бириэмэтигэр бараммын дьон араас категория дьону кытта көрсө сатыыбын. Оттон ыччат диэн бэйэтэ ураты. Ыччат диэн буотун атын эйгэ. Ону ыччаты кытта холобура көрсөргөр ыччатын интэриэһиргиир, ыччатын билигин олох хайдах хайдан иһэрин билиэн баҕарар. Онно ити эппитим курдук хайдары онно сөп түбэһэн бэйэтин хайдыан баҕарар. Иннинэн ити холобура ыччаты кытта көстөр олус интэриэһинэй. Аны миэхэ сыал-сорук баар. Холобура биһиги сайдыы туһунан кэпсэтэр буоллахпытына инникибитин ыччат оҥорорун бары билэбит. Ол иһин бу ыччаппыт бэлэмнээх буолуохтаах. Бу ыччаты сүдү настройдуох. Биһиги бүгүн холобура бүгүн күннээх туругунан информацияны кэлтэйдии ылабыт. Холобура мин үнүрүүн манна правительствоны кытта көстөр бэримиэтэн аһарбытым. Бу биһиги олохпут икки хартыыналаах диэн. Биир дьиннээх олох хата баарынан туох үчүгэйдээнэ туох куһаҕаннааҕынан уонна биир олох буоллаҕына дьоҥҥо хайда информация тиийэринэн. Ол аата виртуальный олох. Холобура киһи дьиэтиттэн тахсыбат киһи олорор киһи эбэтэр наар телевизоры интернете хаһан олорор киһи атын субъективная информация ылар. Ким ол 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 информация биэрэр дьааһык интернет холобура хайдах биэрбитинэн онон информация онон онон оҥоһо көрөр. Энэнэн билигин олохпут икки көстүүлээх. Дьэ онон мин төһө кыалларынан бу оҕолору бу билигин дьиннээх баар олоҕу көрдөрө сатыыбын. Бу итэҕэспит бу баар диэн, ситиһиибит бу баар диэн. Оччоҕуна дьоҥҥо били сөптөөх сыалы-соругу туруналлар. Оттон эн сыыһа информацияны ылан бараҥҥын онон да били ити аан дойдуга тархаммыт өйдөбүл. Били наар телевизорынан, наар интернетинэн били дьон өйүн-санаатын буккуйан, эбэтэр наар куһаҕаны, эбэтэр наар үчүгэйи кэпсээн, онтон хлора сэбиэскэй власть хаҕана наар үчүгэйи кэпсииллэр Оннук Билин була наар үксэ куһаҕаны кэпсиибит. Дьэ били ону онтуйун буллаҕына киһиэхэ бу олох олоруон баҕарар киһиэхэ, инникитин көрүнүөн баҕарар киһиэхэ сыыһа информация кэллэҕинэ сыыһа сыл туруорун. Дьэ ол иһин билин ыччакка төһө кыалларынан ол иһин ыччаты көрсө сатыыбын, ити биина ыччаты буоланан иитэ сатыыбын, ыччаты онно түмэ сатыыбыт, ыччаты онно сорук туруора сатыыбыт. Онно биһи саха эрин ыччата үрдээх активнай, саха эрин ыччата билигин көрүүтэ, истиитэ, үчүгэйгэ талаһыыта быдан күүстээх. Мин эйиин дьэ бу кэпсэтиибит иккис түһүмэҕэр ыҥырабын. Эн дьэ бу тус олоххуттан кэпсээрэ. Прасковья Петровналыын билсиһиигит туһунан хаһан ыал буолбуккутуй? Ити эһиги Новосибирскайга сылдьан билсибит эбиккит да? Мин үс сыл манна оскуоланы бүтэрэн бараммын ийэбэр көмө буолан үс сыл рабочайдаабытым. Энэнэн бастакы хамнаспын ийэбэр аҕалан туттарбытым. Онно студия ол үс сыл рабочайдаабыт хамнаспын батын ийэбэр туттарбытым. Биири да бэйэм биир да окой бэйэм ылбатаҕым. Онтон студенты барбытым, ол баран бараммын первый курс кэнниттэн Алтайскай крайга тракторный заводка үлэлээн баран практикаттан кэлэн саха уолаттарын кытта олордохпуна түннүгүнэн көрбүтүм икки сааны иһэллэр эбит ону көрөммүн хайдах эрэ соһуйан интэриэһиргээн ытыгыгыттаргытты бичэхэ барабыт диэн оччотооҕу эдэр хаас өйдөбүлүнэн билсэн билсибитим ону аан бастаан Прасковьяны көрсөммүн оттолла балайда икки сылтан ордук доҕордоон баран ыал буолбуппут Новосибирскайга иннинэ Новосибирскайга ыал буолан студенческай свадьба тэрийбиппит хаччы барахсан бараммыт квартира түмсэммит онтон да үчүгэй свадьба дьэликпин бэйэм тан бэйэм свадьба олус үчүгэй олус истиҥ бу бу 1997 аллааха атырдьах айын уһатта гына бу Новосибирскайдааҕы бракосочетание двореһа. Онно регистрацияланан баран, оны студенческий свадьба тэрийбиппит, онно ол түүн путешествие барбыппыт. Иркутскайынан Хакайгер төннүйбүт дойдубутугар. Оттон балаҕан үс күнүгэр Чурапчыга улахан оттон ийэм свадьба тэрийэн, уруу тэрийэн, оны свадьбалаабыт. Ону оттон Новосибирскайга олохпут, студенческий олохпут олус интэриэһинэй олох этэ. Устуйанары кытта наһаа доҕордуу истиҥ, күн бүгүн доҕордообут, ол оҕолорбутун кытта бииргэ үөрэммит оҕолорбутун кытта. Билсэбит, холобура мин Новосибирскайга үөрэммит оҕолорбун кытта эмиэ аҕай хонон эмиэ ааҕан иһэммин сылдьыам, ону көрсүөхпүт. Онно улахан кыыспыт Новосибирскайга төрөөбүтэ. Студенческай семья буолан олорбуппут, онно кыыспытын студенна сылдьаммыт иккиэн очно үөрэнэ сылдьаммыт оҕобутун көрөн эбээ да суох, ким да суох бэйэбит эрэ Аны көрөн үөрэхпитин иккини үчүгэйдик бүтэрбиппит. Үһэ суох үөрэхпит там мин үөрэхпэр вообще чэпчэкитик үөрэммитим. Только 5 сыл быһа үлэлээбитим студенныйдьан. Биир бастакы ылбар бастакы курска кочегардаабытым. Күнүс үөрэнэбин, түүн кочегардыыбын. Онтон иккис курстала били чертежка еще буоламмын, начертательная геометрия еще буоламмын. Кафедра чертежнигинэн ставкаҕа кэлин түөрт сыл чертежинэн үлэлээбитим. Мен хамнастаатым. Ийэбин нагрузкалаабатаҕым. Ийэм Прасковья диэн. Прасковья диэн. Бииргэ төрөөбүт балтым Прасковья диэн. Кэргэним Прасковья диэн. Аны биир кыра сиэним Прасковья диэн. Сисе бар. Аны биир интэриэһинэй диэн баар биһиги кыыстаахпыт. Аны улахан кыыспыт сыбайбатын биһи бэйэбит атырдьаҕын үөһэттигин сыбайбалаабыт. Улахан кыыспыт 25 сыллаата атырдьаҕын үөһэттигин сыбайбалаабыт. Оттон кыра кыыспыт 15 сыллаата атырдьаҕын 15 үөһэттигин сыбайбалаабыт. Бары биир күн сыбайбалаабыт. Оннук эбит. Дьэ, интеллигент бат түбэһэр эбит. Ону кэнники көрдөх хоннук буолан таххар буоллаҕа. О, биһи биһи оҕолорбут бэйэ талбыттар. Эй талбыттара. Э, конечно, былааннаан талан. Анньанан биһи ити атырдьаайын 15 күнде төрөөбүт күнүм, уһатты күнүгэр ыал буолбут күн. Анньан ити биһиэхэ чахчы дьиэ кэргэҥҥэ улахан событие. Быйыл төрт сыл буолбут. Прасковья Петровна бииргэ олорбуппут. Билэтээтибит. Эҕэрдэлиибит. Оттон бу холобур эдэр сылдьан холбоспут уоттаах тапталгыт бу үйэ аҥара кэриҥэ диэри бу кэлэн уларыйан хайдах буолар эбитий өссө өссө дириҥиир эбит дириҥээн иһэр били олох олордорун боллурдарын ааһан олох олоро ыарахаттарын үчүгэйдэрин батын ааһан били киһини дириҥээн билэн дириҥник билэн иһэр буолан эннинэн түөн наоборот дириҥээн иһэр Ото Егор Афанасьевич, бу эн үлээн сүрдээх бириэмэлээх буолла. Хайдах дьэ бу дьиэҕэр чугас дьоҥҥун кытта алтыһарга бириэмэ ордор да? Оттон ордубат ситэхпинэ хамыалааһын буолуо, конечно, мин киэһэ дьиэбэр кэлэр буоллаан, ханна барбаппын. Оттон ол гынан дьиэбэр ол кэллэххинэ дьонун хаамай үчүгэй диэн мин Прасковья Петровна махтанарым диэн кини бу туох кыһалҕалаахпын, туох үлэ-хамнас баарын, туох дьикти баарын хаһан да ыйыталаспат. Ол гынан баран ол бэйэтэ быраабыла буолбут бэйэбит олохпутугар. Ол эмиэ көмөлөөх. А күнү быһа дьэ били үлэ-хамнас кыахаталларама дьиэ тиийдэххинэ онуттан эмиэ ыйыталастахтана иэдээн круглый сутки үлэнэн олорор курдук буолан. Дьэ ол иһин дьиэҕэр тиийдэхпинэ потун атыннык эйэтэ гылы толкуйдаан атыннык сыһыаннаһан оҕолоргун, сиэннэргин кытта олоро дьугас буоллахтарына олору кытта кэпсэтээн просто иллэҥсийдэхпинэ телевизорга эбэтэр видео киинэ көрөбүн. Мин кистээбэппин, боевиктары сөбүлүүбүн. Отор боевиктары көрдөхпүнэ сэргэхсийэбин. Хаддар бартым нуллан хаалар. Оннук оннунан хас элбэх боевик баар буолан аны батын үксүлэрин билэбин. Артистары барыларын билэбин. Тону дьон эмиэ мудархааччы. Тоҕон ыйдытын хаддар били танаайын хороор түмүнүн ахына кэлэн бурдук. Бартын Киниэхэ да аралдьытар курдук. Аралдьытар курдук. Оны ааһан хаалар. Проблеманы оны хааларбат өйгөр агаар. От ити киинэ туһунан кэпсэппитчэ биир сахабыт киинэтэ эмиэ хайдан ахан эрэр бэлиэтээн көрөр булуктаах. Иннинэн холобур тугу баҕарыаҥ этэй? Жанрдары үксөттөн комедия эбэтэр эн баҕар боевик оҥорор холоноллоругар ыҥырыаҥ этэ дуу? Ох, айар дьоҕурдаах киһини маннык айаннык диэн наһаа хайар табыллыбат. Айар киһи бэйэтин иэйиитэ киирдэҕинэ тугу баҕарарын айыа буолуо. Ото биһиэхэ ити ыччаттарбыт киинэ оҥоруунан дьарыктаналлар ити олус үчүгэй хаалааһын уонна итини өйүөххэ наада, эни тархатыахха наада. Билигин Россия таһымыгар бу биһиги ыччаттарбыт киинэ оҥоруунан дьарыктаналлар олус муодархыыллар. Онно хаамыт тэрээһинэ диэн. Били кэлэр өйдөбүллэринэн киинэ оҥорута дьоллохон бюджеттаах буолар. То биһи даҕаны оҥорох диэппутан кинини оҥоробут даҕаны. Ол гынан баран биһи олорбут били билиҥҥи олоххо баар көстүүлэр табатык туһананнар сүбайы кыра бюджеттаахынан баран интэриэһинэй баа кинилэр оҥороллор. Ити мин санаабар олус үчүгэй хамсааһын. Это өнүн наада ити хайдан наада. Вот эти холобур уопсайынан үрдүк халайааччылар кинилэри биллэххэ, көрдөххө, иһиттэххэ сөбүлүүр астаах, бүлүүдэлээх буолаллар. Чэ, холобур Сталин сөбүлүүр аһа баранина диэн. Мин холобур Ил Дарханым сөбүлүүр бүлүүдэтин билэппин баҕарабын. Эн холобур Аламат, арыылаах аламат. Арыылаах аламат. Арылаах аламаат алаадьы. Олох ахалыы. Олох ахалыы малтаччы. Ол иһин тыа иһирэ тиийдэхпинэ хороҕор тылым тиийдэҕинэ халамаат көрдөөччүбүн. Биһиэхэ дьон халамаатын наһаа оҥороллор. Арыыга буспут саламааты. Онно били манна хайданнар сүөгэйгэ оҥорор буолан тураллар ол барбат. Ону өбүлээбэт. Несе туохтардаах эбитчи. Нюанстардаах эбит. Отон оны бэйэм хатаан оҥоробун. Ол билэбин ас хайда астанарын. Аһы любой аһы буһарыахпын сөп. Алаадьы оҥорон иһиэхпин хой бэйэхэ. Амсайбыт киһигин ымсыыра хааллым. Онуттан Егор Афанасьевич, өссө атын өссө холобур астыыр эбиккин дии өччөтүгэр. Өссө атын тугу астыаххын сөбүй? Отон тугу аһыахын баарын ботун астаан беребин диибин. Мин ыһаары, бирэски, пельмень. Бирэскигэ тиийэ кытта да. Бэйэ тиэстэти көтөхтөрөмүн бэйэм. Бирэскини астыыр буолдун да утаһаамы улахан асты тиэҥи киирсэҕин бу. Это билбэтим мин оҕо адьаммын били хассарда үөрэххэ барар бараны аҕа саҥаттан үөрэнэбит. Мин була хэттээ хаамы хойутаан барабын. Оскуола тиэмин балтараа чаа быһа оонньуубун. Тох сүүрэмин көтөбүн бэйэм Онно биир-икки буоламмыт хаса да этиибин. Ол барымына уоппун оттоон, муспун мастаан, муусун муустаан бараммын дьоммор астарын астааммын остуолга хаалларан барабын. Это оскуола юнать. Кыра дьон. Бэһис кылааска, төрдүс кылааска юнать. Онотон дьиҥинэ ну туох батахпын, хапыры суолатахпын аска. Туубартан киибин. Дьоллоох дьиэ кэргэн кистэлэҥэ туохха дианыгын? Оттон эмиэ элбэх хайдыбыттан турар буолла дии. Бастатан туран, конечно, бу дьиэ кэргэн иһигэр бу таптал иитэ, ытыктабыл иитэ, бу ийэҕэ бэйэтин сыһыаннарыгар, ийэҕэ оҕолоро сыһыана, оҕолор ийэлэрэ аҕалара сыһыаннаһыыларыгар, сиэннэргэ сыһыаннаһыы. Ити барыта бу чахчы биһиэн кэпсэтиигин хаалыгар эппитин дии. Ис дууһабыттан аҕыллан туран кэпсэтиэххэ эрэнсиэххэ диэн ол холобур оннук эйгэ баар буолуохтаах. Оҕону кытта оҕо буолуохтаах. Мин холобура любой оҕону кытта оҕо буоламмын билигин хайдах баара кэпсэтэр кыахтаахпын. Үс саастаах буолун, иккилээх буолун, биирдээх буолун, уоннаах буолун, 15-тээх буолун. Оннук гына ханар оҕону өйдүүр. Холобура итинник сыһыан баар буоллаҕына дьиэ кэргэн сыһыана хаамматын иччигэр эйгэтэ хаан барар туруктаах буолар. Булт ал чааһыгар киирдэхэ хайдаҕай? Онуттан көрдөөх кэпсээннэр, маннык оттон биллэн турар булкалка баар буолааччылар дьэ холобур дьэ булчуттар, доҕоттор мустаннар дьэ үүтээҥҥэ олороннор дьэ ирэ-хоро кэпсэтэллэр, көрдөөх түгэннэр да бааллар. Ону эн холобур эн кэпсээччигэ киирсэҕин да истээччигэ киирсэҕин да? Табуосунан булт туһунан этэр буоллахха, мин булка кыра эрдэхпиттэн холлубут киһибин. Аҕам улахан булчут киһи этэ. Кыл да өттүгэр, көтөр да өттүгэр, балык да өттүгэр барытын сатыыр этэ. Улаханнык убаастанар булчут этэ. Эдэн кыанара да бэрт этэ, билэрэ-көрөрө да бэрт этэ. Ол иһин миигин кыра эрдэхпиттэн примерно сэттэлээх аҕыстаах эрдэхпиттэн уже илдьэ сылдьыбыта бэйэтин кытта. Онно эрдэ бараабыта ол иннинэ олохтон барбыта ол бар иннинэ элбэххэ үөрэппитэ. Эйэ булт диэн оччоттон билэбин куска хаасыгар да бултууру, кыылы хайда бултууру. Отой дьэ истээччи быһына дьон. Ол гынан баран көрдөөх түгэннэр баар буолааччылар. Холобура, былырыын буолбут случай кэстим кылгастык. Былырыын Новосибирскайтан бииргэ үөрэммит оҕолорум кэлбиттэр. Биир группа үөрэммит оҕолорум. Ахсыы оҕолон. Аны балыкты бардыт бөлүнэ. Аны баран катерынан, моторканан устан балыктыы бардыбыт, аны балыктаабыппытыгар. Мин хахалы баянай атыахпыт диэн Проскуй Петровна мана алаадьы оҥорбутун илдьэ бардыбыт аны. Уолаттарбар барылар алаадьы туттардым тутудум. Уонна дьэ билин уот аһатыахпыт диэн көстөр уматтым. Уонна дьэ уматан бараммын дьэ астына тураммын хаҥаран турдахпына хаҥаран баран уолаттарга дьэ аһатыаххын диэн балкаан бараммын аһатыаххын диэн Арай хаама дьэ күндүтүк ханыыр табаарыһым Володя Филатов диэн ол Новосибирскайга бииргэ үөрэммит уолум. Ара турар тоҕо туран алаадьы иһэн бистим диэтэ. Туран алаадьы иһэн биспит дьонум бары алаадьынан тутан туран дьэ бары аһаттылар. Икки күн балыктаатыбыт. Һэн балыгы туттардыбыт, сордон иһин туттардыбыт күстээн. Ол Володя биир да балыгы туттарбата. Ола өннүк кыдьык эбит. Аны ол мин Володя атым көрдүн да диим. Баяна диэн биһиэхэ улахан ис хоһоонноох, болталаах бар диэн онон бу булка балыкка маны барты истээх дьахынаады. Үчүгэй бэрэдэктээхтик дьахынаады. Ону улаханы итэҕэйдэ киһим. Хомойдо даҕаны биир бары бөх байын иһин туттардыбыт. Онтон баллаана били Якутск вечерний хаһыакка туох билбит этэ, интервью билбит этэ быйыл. Ол биэрэригэр ол уһулуччан ахтан бэйэтэ уһуйбут этэ. Итинник түгэн бар булааччы. Дьэ, кыдьык соһуйбут буолуохтаах. Оннук буолла. Холобур бу иллэҥ кэмҥэр чуумпурдахха, туора турукка киирдэххинэ, киһи оттон син биир дууһата ыллыыр дииллэр. Эн холобур сахалыы ырыаттан ханнык ырыаны сөбүлээн истэҕин эбэтэр баҕар кигиниэн ыллыаххын да буолуо эбэтэр Элбэх ырыаны кигиниэн да ыллыыбын, сиэннэрим билэллэр чаны үчүгэйдик. Истэллэр. Истэллэр да билэллэр да. Ханнык ырыаны ыллыырбын. Этиэххэ сөп да холобур. Это мин көлүөнэ дьон Аркадий Алексеев, Виталий Андросов, Валерий Ноев. Валерий Ноев. Атын даҕаны били патриотическай оҕус ырыаларга онно үөрэммит дьоммут. Лирическай да ырыаларга үөрэммит дьоммут. Ынан баран ол биһи ырыатын биһи көлөнө ыллыр ырыатын аныгы ыччат тугу да хоругар истибэт. Хайдар уларытан тэлэритэн аранжировкалаан оҕодохтон оччолор истэллэр быһалаах. А так биһи бэйэбит испитигэр бэйэбит дуобутар үрдээн дьугастык ылынабыт ол ырыалар. Это Шахурдина ырыалар буолунар, Варлам ырыата буолунар. Ити Ольга Иванова Сидоркевич ырыалар буолунар. Киһи дуотар олус кирер ырыалар. Оннук. Егор Афанасьевич, дьэ киһиэхэ эн сөбүлүүр хаачыстыбаҥ? Оттон мин бэйэм халайтаран кэлбит өйдөбүлбүттэн элбэх үчүгэй хаачыстыба диэн. Онон мин санаабар аан бастаан киһи чиэһинэй буолуохтаах. Чиэһинэй буолуохтаах костюму эргинэн турар дьоҥҥор-сэргэҕэр чиэһинэй буолуохтаах оҕолоргор, сиэннэргэр. Ону буоллаҕына мин холобура ханыыбын биһи дьиҥинэ норуот да буолан хайдарбытыгар киһи да быһына садырбытыгар хахаларга холобура бу эппиэтинэһи ылыныы диэн өйдөбүл баар буолуохтаах. Биһи бары эппиэтинэһи ылына сатыахтаахпыт. Мин холобура онно иитиллибит киһибин. Мин ити правительствоҕа да үлэлии сылдьаммын, оройуоҥҥа да үлэлии сылдьаммын, тэрилтэҕэ да үлэлии олороммун, рабочайда да сылдьаммын эппиэтинэһи наах бэйэбэр ылынар этим. Кыраттан хаҥаланар ити эппиэтинэһи ылыныы. Ол ити боппуруоска биһиги элбэхтик үлэлиэхпитин наада, уонна ыччаппытын ыйытыахпытын наада. Эппиэтинэһи ылыммат киһи диэн элбэҕи кыайбат. Эппиэтинэһи ылыммат киһи диэн элбэҕи этиспэт. Элбэҕи оҥорбот. Онуттан бу дьон туһугар диэн бу дьонум-сэргэм туһугар, норуотум туһугар диэн өйдөбүлү күүскэ иҥэриниэххэ наада. Ол хаачыстыба наада биһиэхэ. Оччоҕуна ити элбэх боппуруос кыайыа этибит. Төттөрүтүн ыйыттахха киһиэхэ сөбүлээбэт, олох сөбүлээбэт хаачыстыбан. Оттон ити ити эппитте бүтэ төттөрү тыллаха. Чиэнэ болу албыннааһын Эппиэтинэһи ылыныы уонна ээл-дээл сыһыаннаһыы диэҥҥэ ити мин сүөйтиэхпин баҕарабын. Бу соторутааҕыта эн бу үрдүк дуоһунаска олорор дьон норуокка хаҕыс сыһыаннарын диэн ыйаах таһаардын. Ити туох санааттан? Оттон ити бастатан туран дьон санаатыт. Били боростой дьон нэһилиэнньэ турар боппуруоһа. Уонна мин бэйэм итинник быһыыны майгыны улаханнык Оҕо эрдэхпиттэн эҥээр боппулуммун итини олоҕун кыайа тураммын киирсээтибин. Арыгылааны утары, оны ити итини тойон-хотон булбут киһи, чиновник булбут киһи дьоҥҥо-сэргэҕэ дьэ били ураты тутуттаатаан хэнээһин убаастаабат буолуутун көрдөрөрүн төрүт сөбүлээбэппин онно төрүт илиибин атахпына тутахпына ону төрүт күүскэ хам баттаатыыбын. Дьэ ол иһин тан биһи системабыт бюрократия системата диэн былыр былыргаттан үөскээбит система кини бэйэтэ олоххо баар көстүү ону хайдах даҕаны биир харса да түө туран кэлэн баһарбаккын ону көннөрө охсубаккын гынан баран туора миэрэлэр ылыахха наада. Дьэ онно ол били дьайар соҕус киһиэхэ бу чиновникка сулууспалаах киһиэхэ дьайар механизмнар наадалар. Аны толкуйдуубун ээ, бэйэм үлэлээбит опыппыттан бу ханнык баҕарар киһини бу мин эппиэтинэһи ыланабын диэн илии баттыыр любой кумааҕы илии баттаатаҕына бу кумааҕытыттан бу чиновник эрэнэр. Ол иһин ону толкуйдааммын бу дьэ чиновниктыы дуонаска киирэбинэн эбээстээн бу дьоҥҥо куруубайдыам суоҕа, дьону абааһы көрүөм суоҕа, дьону баастыам, дьону ытыктыам диэн кумааҕы илии баттаатаҕына, ону кэстэхпинэ мин буруйданарга сөбүлэһэбин диэн кумааҕы илии баттаатаҕына бу киһи тардыныа этэ. Дьэ ол иһин оннук кумааҕыны баттыахтаах диэммин ыйаах таһааран турабын. Дьэ ол ону билигин хаҥа дьылга дылы бу тохсунньу маныгы күнү дьэ били чиновниктарга ол кумааҕыны илии баттатыахтаахпыт. Ол тэрээһинэ дьартан сылдьабыт. Онон дьэ холорон Георгий билигин ханна эрэ государственнай служба киирдэххинэ кумааҕы илии баттыыгын. Куруубайдаабаппын, маннык кини ытыктабыллаахтык сыаныйым, онно көстөхпүнэ барытын эппиэттиибин. Любой миэрэни ылабын. Уонна билин эмиэ этин аһардын үлэн биир сүрүн хайысхатынан бу дьэ арыгыны утары охсуһуу диэн. Дьэ ити үлэ бөҕөтө барар. Билин бэйэн ханаан иннэ туох тиини холобур ити үлэбит түмүктэрэ көстөн эрэллэр. Оттон аадас арыгыны тылааны бэрэдэктээн да сутугар. Онно били улуустаах дьон оҕолор буну пиибэни арыгыны тутан бары хаамаадьалар лаппа хайаата. Биһи муоданы олортон эрэбит билин ыччат спорт өттүгэр талаһар, ыччат информация өттүгэр талаһар, оннук муоданы киллэрэ сатыахтаахпыт. Тыа иһэр буоллаҕына, бу арыгыта суох олох олоруохха өйдөбүлү күүскэ киллэриэхпит наада. Мин санаабар үгүс нэһилиэктэр итинник бэйэлэрэ сокуон ыллаттараннар итини бэрээдэктээн эрэллэр. Бүтүмүккэ ыытыахпын баҕарабын. Оттон биһиги аҕыйах ахсааннаах омукпут. Онуттан үрдээн диэн инникибитигэр, кэскилбитигэр долгуйабыт. Онон ыйытыым хайдара онуоха сыһыаннаах буолуо. Аны чэ биир үйэнэн дьэ сахан омугуҥ эн хайдах көрөҕүн? Олус үчүгэйдик көрөбүн. Көрөбүн, 100 сыл анараа өттүн көр. Кэннибитин. 100 сыл анараа өттүгэр хаха киһитэ хайда олорор этэ. Алааска олорор этэ, балааҥҥа олорор этэ, хотонун кытта ыпсар олорор этэ. Онно үөрэҕэ суох, маннык холобура дьиэтэ уота суох, суола-ииһэ суох, уота-күүһэ суох. Оннук условияларбыт. Баарыга 100 сыл ааста, 100 сыл кыайбат ааста. Били билигин аан дойду таһымыгар тахан олоробут. Интернеттээхпит, уоттаахпыт, күөстээхпит. Оттон итэҕэс олоруохпутун баарбаппыт. Ону батта. Оннук. Ол гынан баран бу 100 сыл устата бу саха быһыытынан бэйэбитин маннык бу омук бэйэтин көрүнэн, бэйэтэ дьонноох-сэргэлээх буолан, салайааччылардаах буолан, өйдөтөр дьоннордоох буолан, биһиги культурабытын, биһиги тылбытын-өспүтүн, биһи билиибитин-көрүүбүтүн барытын саха буоларбытын чиҥэтэн барытын илдьэ олоробут. Мин санаабар 100 сылынан биһи холобура өссө биһи атын омуктартан бу Россия олорор омуктартан уратыбыт диэн бу биһиги традициябытын тылбытын-өспүтүн олус дириҥник иҥэринээччибит. Культурабытын олус дириҥник иҥэринээччибит. Холобура биһиэнэ барыта испититтэн тахар, дууһабытыттан тахар. Атын омуктарга тиийдэхинэ буотаҕа. Кинилэргэ били хайдары культура курдук бэрилэр былаан быһыытынан иһин биһиэнэ ола барыта үс оһуохайдыыр буоллахпына бары дьэ хайдары испититтэн оһуохайдыыбыт холобура тугунан эрэ мас тардыһар буоллахпына ис испиттэн киирэн мас тардыһабыт аспытын астыыр буоллахпына барыта дьэ. Бэйэбит үгэстэрбитин тутуһабыт. Барытын илдьэ сылдьабыт. Аспытын, таҥаспытын барытын илдьэ сылдьабыт. Спорпутун илдьэ сылдьабыт. 100 сылынан тиийдэхпинэ, биһиги аан дойду таһымыта хаалбатах технологиялары баһылаабыт, ол гынан баран тылбытын-өспүтүн илдьэ сылдьар, культурабытын илдьэ сылдьар норуот буолуохпут. Мин төрүт, төрүт бу, бу баар курдук көрөн олоробун. Онно, онно, онно туох баар төрдүн төбөтүн барытын оҥостон баран олоробут. Ону дьэ ол бу эстиэхпит, быстыахпыт диэн кэпсиир дьонун хаатын төрүт истэрин аата суох. Дьэ мин ол ханаам чипсээтэги. Потому что отой толкуйдаан көрүнэ. Холобура биһи мин хэвиэскэ былаас оҕотоҕун. Биһи аҕана ыһыахтан хуата, спартакиадан ыытылларда. Оһуохайдыыр буоллаххына дьэ онно аҕыйах киһи түмсэн оһуохайдыыр. Ол быыһыгар били саха буоларбыт быһыытынан хайдара иһин тардыһан, көрөн-истэн барытын иҥэринэ сылдьыбыппыт. Оттон бу дьэ олох уларыйан, арычча көҥүл тыынан тыынаммыт, алтыыбытын барытын өрө охсоммут, били бүтэ сылдьыбыты барытын чөлүгэр түһэрэн баарынан оннук нороппут. Бэйэбитин көмүскэнэн, ол иһин дьэ бу глобальнай процесстар бара тураллар. Барыахтара даҕаны. Дьону биһи бэйэбит саддырбытыр туһана туһанабыт, тылбытынан көмүскэнэн, культурабытынан көмүскэнэн, баарбытынан уохпунан барынан көмүскэнэн норуот буолан хайдыбыт норуот 100 сылынан тиийиэхпит. Ахсаан өттүнэн эбиллиэхпит. Өссө кыраһабай буолуохпут, өссө кыайыылаах-хотуулаах буолуохпут. Мин оннук төрүт көрөн эрэнэн олоробун. Эдэргэ дылы эн эппитиҥ туолуохтун, олоххо киириэхтин, биһиги ыччаттарбыт, кэскиллэрбит кэҥээн чахчы даҕаны бу саха омугу аатата турдун. Егор Афанасьевич, бүгүн студияҕа биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Эйиэхэ махтал. Бу биһиги биэрибит үтүө үгэстээх, ол курдук кэлбит ыалдьыттарга бэлэх туттарабыт. Онон республикабытыгар сүрдээн киэҥник биллэр Чороон сүбэ биири сүүйэ диэн компания бу оҥоһугун эйиэхэ бэлэх уунуохпутун баҕарабыт. Уонна этиэхпитин баҕарабыт, бу билигин фарфорунан эрэ буолбакка туойунан оҥорор буоллулар. Байанай оонньуулар. Бу оруона дьиба эйиэхэ сөптөөх байанай булчут киһиэхэ ис хоһоонноох бу сувениры. Онуттан бу билигин чороон сүбэ биир сүүйэ иһити-хомуоһу оҥорууну эрэ буолбакка үөрэҕири чааһыгар киирэн эрэр эбит. Бу Дьокуускайдааҕы дизайн уонна технология колледжын устудьуоннара оҥорбут үлэлэрин эйиэхэ ис сүрэхпиттэн туттарабыт. Кэлэн ыалдьыттаабыккар маны илии тутуохпун баҕарабын. Олуһун диэн үөрдүм. Уоннаттан эйиэхэ инникитин даҕаны Байанай. Чэгиэн доруобуйаны, Егор Афанасьевич, уонна эппиэтинэстээх үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ис сүрэхтэн биэриигэ биһиги студиябытыгар Саха Республикатын Ил Дархана Егор Афанасьевич Борисов ыалдьыттаата. Болҕомтоот иһин махтанабыт. Оттон күндү көрөөччүлэрбитин эһигини кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабын. Көрсүөххэ диэри.